Los qhia peb mus saib lub hnab na yom. Qhia peb mus saib peb lub hnab kab pom na, peb lub hnab kab pom yog lub hnab liab liab na, qhov kuv khij khij no na los. Siab ntev tau na, kuv lub xav tau qab qab os, txoj no ces nej ntaus nej li kab ces rau na. Thaum no ces nej swb pais na, swb pais lub hnab liab liab ces nruj lug cov program los yog cov khaj no ces peb lub hnab ces yog lub no xwb na. Muaj tib lub hnab thiaj liab liab tshaj plaws no xwb na. Ces peb yuav tau ntaus nkag hauv peb lub hnab os yom. Yuav los qhia nej saib lub hnab nyiaj hais tias nej cov nyiaj nyob qhov twg yom. Nej cov nyiaj ces thaum nej xub xub tawm los ces yog nej qhov nyiaj yog qhov no na. Nej qhov nyiaj yog qhov ntawm ib yam li kuv li ntawm no na, 293 ntawm no na. Nej cov nyiaj ces yog nyob rau ntawm qhov no yom. Nyob rau qhov no nej tus lej mas ntxhi yog tus nyob rau ntawm ob phau ntawv no na. Ces qhov no yog nej qhov nyiaj nyob no xwb os. Ces nej pheej tias cov nyiaj nyob twg yom, nej tau nkag siab cov nyiaj nyob ntawm qhov no na, ces nej mus saib nej hnab nyiaj, nej cov nyiaj ntawm no tag ces nej yuav mus saib nej li me nyuam yom, nej yuav mus saib tias nej cov me nyuam nyob cas nej mus lub dawb dawb kuv taus no na. Nej thiaj pais li no na. Thaum pais txog li no lawm no ces peb txhua txhua zaus twb nkag ces peb yeej muaj qhov no los ces peb tsis tas pais nkag qhov twg li os yom, peb cia li nkag qhov no, peb cia mus nias lub no na. Peb nias lub no ces nws yeej pais nws lawm os. Thaum los txog no no ces peb los nias lub no na, lawv sau tias log in no ces peb mus nias qhov no na, tiam sis peb tsum saib kab me me dawb dawb puag saum no tos kom nws khiav puv thiab yom. Twb nws khiav puv ces peb rov qab los nias ib zaug ntxiv dua. Ces rov qab khiav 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 saum no tos ces nws kab me me saum khiav puv ces tos kom cov kheej no nws tawm kom tag los kab me me dawb dawb saum no tsis muaj no, pawv yam li no nej mam pais saib na. Ntawm no ces yus tsis muaj dab tsi yom, yus los txog no ces tsis tas saib na, ces yuav tsum pais ntawm ob tug tuav tuav tes no yom, no ob tug tuav tuav tes no ces mam li pais saib pom cov me nyuam na. Thaum los txog hauv no lawm no ces yuav tsum swb na yom. Thaum los txog hauv no lawm ces swb na. Nej tus lej mas ntxhi los yog nej tus lej yuav coj pes neb nam rau lawv tus neeg los tshiab no ces yog tus lawv tias copy no na. Nkag mus txog hauv no ces nws yog kab thib ob no xwb os yom. Nws muaj peb kab no, hauv no na nws muaj peb kab no ces tsuas yog kiag tib kab no xwb na. Ces kuv qhia nej mus saib nej cov me nyuam na yom. Cov no ces yog nej cov me nyuam lawm xwb os, kuv nyob rau qib peb no na, ces cov no yog kuv cov me nyuam na yom. No kuv cov me nyuam li no na, ces no cov mus deb deb no hauv los yeej muaj, ces thaum twg nej mus ib qho no mas ib lub nab xov tooj mas nws tsuas pom yog plaub txheej neeg xwb os yom. Plaub txheej li cas? Txheej thib ib yog yus yog tus saum no lawm ces ib txheej, ob txheej, peb txheej, plaub txheej no na. Ces cov nyob puag hauv qab ces yus yuav pes saib li cas yom, yus yuav tsum taus zoo yam yog tias koj yuav mus saib tus no pab me nyuam no na ces koj mus saib tus 22148 no na yom, nws nyob rau qib ob mus saib nws pab me nyuam na, ces mus saib hauv no. Thaum nws khiav taus kiag kab dawb dawb no ces tos ib pliag zoj nws khiav nto na. Thaum koj taus kiag li ntawd lawm es nws khiav nto ces koj rov qab mus swb no na, koj rov qab mus swb no ces lub yam tus no yom, sab no tsis tau muaj li yom, ces sab no nws twb muaj ib ceg los nyob puag hauv no lawm na. Ces yog tias koj xav tias koj mus saib tus no seb nws ho pab pawg no 22784 no seb nws muaj npaum cas yom, ces koj rov qab taus no dua. Thaum los txog no ces rov qab swb dua, nws rov qab mus qhov tshiab ces rov qab swb dua yom. Rov qab swb dua ces nws pab no ces nws nyuam qhuav muaj mus no leej xwb na yom. Pab no nws nyuam qhuav muaj mus no leej xwb ces yog tias xav mus saib thiab no, thaum pab no nws muaj kawg no puag hauv lawm tsis pom lawm ces xav mus saib thiab no ces mus ntaus kiag tus no na. 22796 no na. Taus no ces nws tag nrho ib pawg dawb dawb ntawd no ces nws rov qab mus pab tshiab dua. Ces rov qab txav dua no, rov qab txav no ces nws tseem tsis tau muaj leej twg yom. Nws tseem tsis tau muaj neeg ces tseem tsis tau pom leej twg na, ces ib leeg muaj ib pab me nyuam li no na, ces no peb thim rov qab os yom. Peb thim rov qab ces nws yuav maj mam pais ib qho zuj zus yam puas tau thaum peb nkag los ces li no nws rov qab mus txog qab no xwb. Rov qab tawm ib zaug ntxiv. Ces nws tseem tsis tau laib thiab os, tseem tsis tau txog, tseem mus txog qhov peb xub xub saib xwb ces tawm ib zaug ntxiv no na. Ib zaug ntxiv ces rov qab dhia los no ces thiaj rov qab los pom ntau ntau no na. Ces nej pais saib nej cov me nyuam ces saib li ntawd ho. Thaum nej saib tag lawm nej yuav tawm no ces nej maj mam tawm ib qhab tos zuj zus no na. Nej maj mam tawm yam thaum nej nkag los no. Ces nej ua siab ntev tos thiab na yom, nej ua siab ntev tos kab dawb dawb saum no nws twb khiav khiav na yom, nws twb muaj kab me me dawb dawb nyob qhov no na. Ces tos nws khiav puv rau mam li qab los ces thim no rov qab. Ces thim rov qab rau na. Thim rov qab ces yog tias nej laj laj mus tshawb sab hauv no ces nej los txog qhov no yom. Lub no yog nej lub hnab lawm ces nej saib kiag qhov nej qhov nyiaj tom no, nej qhov nyiaj nws twb tshwm qhov no na, koj saib cov saum no lawv tsis tau ua ces nws twb tsis muaj nyiaj na yom. Cov saum no nyiaj kim kim ces peb twb mus ua tsis tau ces peb ua lub me ntsis no xwb ne.